Mis on see viga, mida alguses tehakse tavaliselt, kui hakatakse akorde tõmbama? Kas sina tegid ka seda viga või mängisid kohe õigesti? Tavaliselt mängitakse akorde niimoodi, et kõik keeled lähevad ühtlaselt kõlama. Aga tavaliselt, kui hakatakse esimesi akorde tõmbama, kui pillil juba midagi välja tuleb, siis tehakse selline asi. Ja mis jama sellega tavaliselt on see, et kui akordi hakkad tõmbama, siis ülemised keeled ei lähegi kõlama. Selline akord sul. Või siis. Sul on vaja kõik keeled saada kõlama, aga läheb niimoodi. Ja käsi läheb kuskile kaugele ära ja siis järgmise akordi jaoks pead uuesti üles leidma. Palju mõistlikum on tõmmata risti üle keelte. Ja sa saad siia kohe tagasi tulla. See nüüd pöidlaga mängimise juures. Ja sõrmedega mängimisega sa saad üle keelte tõmmata samamoodi risti keeltega. Mitte või siis kuskile kaugele ära. Oluline on ju see, et käsi oleks võimalikult stabiilne ja saaks hakata järgmist akordi tõmbama. Risti, mitte siia ära. Sest ülemised keeled ei lähe muidu kõlama üldse. Ja väike harjutus ka, et akordimäng kenasti välja tuleks. Ehk siis alguses pöidlaga üle kõigi keelte hästi risti. Ja kui tahad, et sinu akord lõbus välja näeks või mängida siit niimoodi mööda nagu seda roseti kaart. Ja, ehk siis harjutus on üle keelte. Proovi kõik keeled sama paljult kõlama saada. Ja siis proovi 5 keelega. Näiteks 4 tükki teed igat ühte. Ja 4 keelega. Ja tagasi 5 keelega ja 6 keelega. Hea on sama teha ka sõrmedega. Üle keelte, üle keelte. Aga kui see käsi hakkab liiga palju hüppama su alguses, siis toeta pöial 6. Ja hops. Proovi kõik keeled kõlama saada. Või tagasi ka proovida. Paikeetena ja siis üle keelte. Ja samuti risti, et ei läheks sinna ära kuskile või üles enne, kui ülemistele keeltele jõuab. Kui sul parema käega tuleb juba akordide tõmbamine välja, siis hakka õppima ka vasaku käega akordi mängu. Ja selle jaoks on hea video täiesti Kitarrikodu kanalil olemas. Vaata seda ja õpi akorde. Mängi akordi targalt. Ära viska oma kätt kuskile ära. Ja näeme juba järgmises videos.